Re, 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 re. Ona, ona leo. Re, ona tsuwana. Salam alaikum. Ndjoni lamba pvi tsena. Tintsi. Ewa, leo, masiku ya leo, tsiredjeyi ho dahoni pvanu, ntsi ya République. Dja wasa madami wadja République. Na udja harumwa madamano yakaofanyiha usiku wa leo. Hunu Paris, Marseille, na midji ya saya na ya saya ya Farantsa, na harumwa ulemengu wontsi pia. Ngapvasa pvanu kauredjeyi ho dahoni, hata ledjilifu hau tsora mahiyo. Leo, bese mfumo wa raru, randzi randisa roha, renda refanya madamano, rewonesa ukana karitsukubali, karidjakubali uka entsi yahatru irende itreya, sha wanadamu wa uka wa décidé wadje wamrenge yezi ha nvu, waigozisa nvu, wambe wahundru nyitsaguzi. Na wandru pia ngwadjuwa uka izo ndrabo, ro wasaidiyao, ro watso wasaidiya ngwadjuwa uka izo ndrabo. Epvo nge eka hale wadodja wefanya ze ndrongoo izo, wandru wedaza. Leo ramba kana ukiri namna yinu, itsodunge namna yinu, wandru wadodja wehiba voti, wehiba nyitsaguzi, wandru werakiyo ntsu mbili, zezi yapvo. Epvo nge ngarohao ngasina mifumo, na mifumo, leo mfumo wa raru, bese pvala. Midji yatsuka ufanya, ngendo ino fanya. Sha, tsikandza, e mapicha leo yanu, yanu mapicha muhimu nakandza nongozo wananyasi walo Komori. Beko ngarambwao uka si ma SDF, ngarambiwao ukana si mawesa mishana, ngapvo rambwao uka ngadjoka uhuziwa ne Maore redjeyi. Sha, na ukubali uka ngapvo zindji, pvoko wandru walo hunu, ndo wazifanya wa Komori. Yapvo ketsi yoneso uka wandru ngapvo wandru walo Komori watso ushinda wadjangaliya tsi mpaka wakena manga. Kami tsika iho, tsika ulole mbaba hangu na mdzadze hangu djakana manga. Na risomesa hata runguze baki sontsi pia. Riroha, apvasa ngasi wanadamu. Ngapvo walo iho pvoko kwatsina manga, kwadjenshiyo, ngwafanyo hazi. Sha ngapvo wendji walo Komori, pvoko ho wenshi, ngwaona ye besoin ya ho wandru walo hunu. Yako ngapvo wandru wendo likoli, walipvwao likoli, nambwao écolage, wasu walipvwao, no wandru walo hunu. Ngapvo wasa walo harumwa ze manga zitso Farantsa, wangaliwao wasome, no wandru walo hunu. Ngapvo wala wa mafanya ada, pvoko wendji wafanya ada iho, ndo wandru walo hunu. Ngapvo wendji wendo ha nyumba, ze nyumba zindji zifanywa no wandru walo hunu, ze pare. Apvo kwe sirikali idjipviya zo kari watra zikombe zili za pare juzi. Ezindji zo zitsotulwa ni wandru walo hunu, emendje, na haina na zasa, na zasaya, pvoko ngazifanywa no wandru walo hunu. Apvasa wala walo wawade, ka ngwandzo warohe wangaliwa, ndo wandru walo hunu walipvo ze biya izo wangalo malani ho pia. Yo nge tsikandza nambe ukana, ngarifanyo ndrongoo zindji, pvoko nga e symbole yaheze ndrongoo izo, nde Western Union. E Western Union nge tsongezao, ndrongoo zindji zibadiliha hula. Mndru mwade ngupvono, mndru wandzo asome, ngusomo. Mwendje wandzo uke harumwa emidji, ngiyo, na zasaya, na zasaya. Juzi pvwafanywa voti zihibwa, riwono ka zihibwa, riroha tasi hunu mifumararu ngarohao rorema hiyo ramba kadjakubali, kadjakubali. Sha, ila randzo, wandru wamba ngwandzo wafanye la révolution, randzo rifanye. Yo karina hushinda rifanye ha Western Union. Elewana? Karidjo uroha rende Place de la République, Place de la Nation, Châtelet, Place d'Aix, na tsidjinda hupvi, Dakar, na tsidjinda hupvi. Sha iyo, kudja paro ishanti yafanya révolution, he diaspora. He diaspora yo saidiya, djaheli rifanya. Pvanu si roha pvanu redja munu. Pvanu tsu ila tsi plaisir ukardo roha redja, rama hiyo, pvanga rihomba okana. Wa nyi mlo yiho, mlo Komori. Mriono ka ngarimfikiriya oni, djapvo karimfikiri na harumwa ndrongoo zindji henu siku. Ngarimsaidiya oni riroha pvanu, rambe wandru harumwa entsi ze duniya piya uka, karidja kubali zidjiriyo Komori. Sha wadjo ka ubadili wandru wawo, uwedzi wawo warohe. Danyi. Ngwelewa? Ndrongoo za kuka mdo kandzize ya mwaze nyi pando zanyu izo. Mambo ka diaspora ke yongi yo na fidjo na nyasa. Ah, badi karina ushinda, yo tsi Western, karina ushinda rifanye Western ribadili ze ndrongoo izo. Karina ushinda ribadili entsi iyo ha Western. Elewa? Epvo nge logique yo ka mpaka diaspora ifanye. Djapvo ke diaspora ngefanyo mabango, ngefanyo tsidjindri nendrini. Kena ukiri, kena undjiya pvanu, ibadili entsi. Elewa? Ze révolution zafanywa Tunisie, Sudani, Miswiri. Ze diaspora zaheze ntsi izo ziroha. Sha wasaidiye wala walo harumwa yentsi. Sha wabadili ndo walo harumwa yentsi. Wange mtsikentsa mwanya ni pando mwetowana, mwangala harumwa ze Facebook mwamba, "Ah, diaspora nge bouger oyiho. Hama yo Western, ngatoka kufanya Western, wafanya révolution." Non, non, non. Ah, ye kutso hudja wewe, yapvo amba, ah, ah. Ngami hunu, ngamina hazi, ngamando liko, ngamando hazini, ngamina mba nyumba, ngamlo, ngamno. Ikatsi shinda mdjo shele ya nzaya. Tsoka kuroha. Pvoko tsiroha hunu ngamtsaha hunu saidi ya henu siku ngamlongo dimanche hangu nenda netabiha pvala. Ntsufanya ndrongoo, katsi ndo tsoka nende nare mahiyo République wasango era. Pvaho tsoka ntsi pvo pando djudo angala Facebook wamba, e diaspora nge rohao ere mahiyo. Ah, ah. Hayi. Ngwandzo rife, epvala Sudani hula kapvadjaka majeshi wakana bunduki. Sudani, Omar al-Bashir kadjakana bunduki. Na service secret na tsikindi. Omar al-Bashir? E Ben Ali Tunisie ngapvo mndru yakana jeshi la pewu hama ndela Ben Ali. Ha? Ya Husni Mubarak. Wakadjakana bunduki. E nyi mtsono ka nyinyi kamno paro roha bari ngapvo bunduki. E wala wakaro hadje. Namkerazi, ba pvanu, kamna hundra ungwana, kaka mtsutsa hamurenge. Wa Komori. Kamna uhundra ungwana, kumtsutsa hamurenge. Sisi ngasi pvanu rimsaidiyeni. Sha karina ushinda riurenge ungwana hanyu, nyi mlo iho. Iwe nge pvanu ngarutoroha, nkado ya raru, nkado ya nne, nkado ya ntsanu, nkado ya sita, nkado fukare, nkado ya nane, nkado shenda, nkado 11 na mbili. Sha ngadjoenda hata rilemewe. Itsumu tsiyo, pvanu iyo nde pari wafanyao, ke tsumu idja ndo walemewa, tsirohe tsena. Hata ila wamba mna concert wa casserole, 17h30. Mrenge ze casserole zanyu mdorema. Mwambe kamtsi d'accord, nganyi mabuhabwe, hata kamtsufanya mbapvi iyo. Halafu mdo amba ngamsomo Yasini, e Yasini yo ndo fanya révolution Yasini. Aradjo msirini mdjo hamroha. Ah, c'est bon. Hata pvanu iyo, hata kamtsushinda hata mafilme maroneso ka kweli yapvo yadjo msirini mroha. E pvanu yonesa uka kweli mroho msirini apvo hadja hini. Namronese ze mapicha. Ya uka hadjo msirini. Kapvatsi mndru adjo mlapvizani hadja, mdjo hamroha. Iyo mdjo ka urenga mfungo bari mdjo hamroha ba hadjo msirini. Kamtsuroha. Hamre monese mapicha uka hadjo msirini mroha. Ha? Ipvanu majeshi ngadjo shinda eke midjini yontsi pia, eke midji pia yatsoroha usiku wa kamili. Ngandze eke majeshi yalo Komori ngadjo kushinda wandjari mwe midji pia. Waziye wandru. Kamkaradhi. Epvo nge. Karina ushinda rifanye révolution ya western, rimfanyile ni transfert ya révolution. Namkera. Inge rika ushinda ridjo enda rifanye transfert ya révolution iyo, rifanye transfert western révolution. Bim! Ze ndrongoo zibadili. Non. Wandru wadjo ko badili ze ndrongoo zinu ndanyi. Yapvo relewana. Wadjo ko badili ze ndrongoo zinu ndanyi. Ewa. Epvo nge, izo ndizo nakandza nambe pvanu, pvanu ngaridjo roha hata sha ngaridjo enda hata rilemewe. Hauka ngaritsungo na mambe se pvanu hama mkantsi harimwa mapicha iho, ngamdungo na maila cinéma, ngamdungo, hamrambiyo ka pvanu si ngasi harimwa erreur, mka pvatsi pvanu ngamwandzo emndru uwo, nge mwema, ngaridjo, sisi ngaridjo utawasali rambe, nge amna msamihi bapvo pvala ritrompeha. Pvala ritrompeha, kweli nyi nde mnyesho ya apvo ngamwandzao. Sheka ngamdungo urandzisha mwambo ka hunu. Eba, hina mrohe mbapvi. Saidi. Na mrohe mbapvi, pvanu kana tsoshi denu siku ritsonenda pvala rina rema hiyo. Pvanu mwe kantsi harimwa mabangwe mwambo kana. Diaspora, vraiment, ça bouge là-bas. Ça bouge là-bas. Hi? Sha ngapvo bunduki. Relewa ka ngapvo bunduki. Sha pvala Sudani pvwaka bunduki. Pvala Tunisie pvwaka bunduki. Pvala Misri pvwaka bunduki. Kana ushinda we population ya Komori yontsi piya, mwe roha usiku wa kamili. Kana yele mna, pvango djo mana Sudani juzi zadjiri. Pvala utsuka, pvala e jeshi kedja tolwa, e majeshi watolwa, sha waono ka e dunia piya iroha. Wakati ula ngapvo majeshi wamba, wandru wananyasi. Karina ukiriri wa uwe wafe. Apvo waono ka kweli ye Sudani piya iroho malahoni hawo, yamba, rilemewa. Epvo nge nga majeshi wakauha wamba, wandru wananyasi. Na mrila wa baba no pvata pvanu, mtsikubali kama kapvatsi majeshi walo yapvo watsutsa hezi. Nga majeshi walo yapvo, walipvwa ura bombi lenu siku, walemewa na heli ntsi yo endao. Mwelewa? Sha ngandzo waone ukaye wanantsi waroha. Nge wakause bira wambe, karina udjo fumu wananyasi wanu. Sha juzi, Ntsudjini waka 10. Ha? Tsidjinda hopvi waka 20. Ba, yenu siku ngasi hunu ngaritsungo roha re mahiyo ba nyoho kamtsufanya ndrongo. Tsidjao. Ngezo nezekana nakandza nambe leo. Ukawi. Ngamdjuo uka iyo tsi nyangu. Oroha. Ngapvo bunduki. Ngapvo menace. Sha pvala ndanyi mwamba wanyi. Mwandzo ngwana kawono. Yapvo tsuka ntswende uka mwende mwaulwa mfe. Sha no, sha ngandzo uhara urohe mbapvi. Eka kamna udjo msihe Place de l'Indépendance. Na mtsofanyila mwamba mrenge makasroli mreme. Yapvo namba 17 heures mreme makasroli. Na mreme makasroli. Elewa? Hau mfanye mbapvi za geste onesa ukana. Hawa ma ya djamsirini, mdjuhe nyontsi piya mwezanyu. Mre uu, bahi. Mfilme, mtriye riwone, ukakangula ngamfanye mba habari. Ha, amwende djinkuzi na tsidjinda hupvi ho majeshi watsudjo mwende wafanye mba habari. Na tsidjinda hupvi. Sha, nu siku ritso hapva, nu ritso ramahiyo, ritso ramahiyo, ritso ramahiyo. Kadjo ulemewa pvatsu, kwezi. Hauka karina ushinda rifanye révolution iyo ngamdjiredjezo. Karina ushinda rifanye révolution ya Western Union. Ngaridjo ushinda ripvehe mna riali ndera wahemba nyumba. Ripvehe wende wapvo ne apvo lo mwade. Sha hosisa régime pvontsi ya wedzi. Ha Western, karina ushinda, na mkeradhi. Ndanyi mdjo ubadili ze ndrongo izo. Izo ndizo nakandza nambe leo pvanu. Ukaya pvanu inu nkado ya raru, ngadjo fanya nkado ya nne, nkado ya tsanu, nkado ya sita. Sha pvanu mwanadamu ulemewa, na pvo mna mwelewo ukaya wandru wawo, wangu walinda uka rilemewe hunu, na si ngadjo paro nda hata rilemewe. Ime ndudjo urinika courage, ndapvo nalisa hunu raona, omdji ula ukubali, pvanu ngwaono uka ngarifanya ndrongo, wafanya waroha, wala ngwahunaro. Sha, maguhangwe mtsoka apvo mtsodo mwangalia, she guhangwe mwangalia, djau, oh, c'est bon, diaspora, merci, merci. Hey, merci, hunu wamdo uka ngarandzo renverser Macron. Hunu ma gilets jaunes, ngwadjo occuper una Macron. Ewa, si karitsutsaha renverser Macron, ngarandzo renverser iho. Wadjo ka ufanya, si ngarimsaidiaoni. Welewa? Sha pvala ngapvo proverbe ya chinois yamba ukana, utsinike mfi tsili, nonese namna ya ulowe mfi. Sasi ngarimonese one namna ya ufanya, na mdjuhe pvanu mfanye. Ngizo ndizo nakandza nambe leo, parce que ngapvo wendji wariona, ngapvo wendji wale watsu ngwambo kana, pvanu ngarifanyao, pvanu nde namna inu atandi. Mais oui, mais c'est normal. On est des humains. On est des humains. Tsushinda ritsoro zingara libuku tsi, linu henu siku ritsonde rema hiyo bahi. Ne huka mtsufanya tamba haba. Ya botse. Ngezo ndizo nakandza nambe leo masihu, ngaridjo roha tsena mfumo djao, no udjo udungo djao, ne uomba Mungu, mkeradhi muhentsi ho dwangala e Facebook, hama pvala ngamwangalo video. Ha? Hama ngamwangalo video nda pvala pvandru pvi. Ba inu tsi télé, mwangala hama iyo télé, oh, ngapvo fidjo, mono zadjiri Paris, oh, wandru waroha iho swafi, ngwaroma hiyo iho swafi, harumwa diaspora. Marseille iho ngapvo fidjo, ngwaroma hiyo swafi iho kotsukiri, ngapvo affaire, ehi. Sha hantsi udangale Facebook, roha pvaho, rohe, uro neso, kapvaho ngoroho. Hey. Ndepvi. Voilà, izo nde ze habari nakandza nambe leo masihu. Kandza ndrongo shikomori ndo. Mana ngamombo Mungu mi partage wandru walo Komori waone. Weshiye. Mwelewa? Weshiye. Ukaba ngapvo mndru tsi wadja nandzishiya harumwa message privé. Unambiyo kana tsiono ye article yaho ila rantru ferme la, wamba wo kana rungwa Saidi wao, tsidjindri ni, mimi, bese ngapvo wandru Saidi wao ni wandru walo iho sha mi ngamina na ama, pvoko mi tsika usoma kwadja nangaliya, kwadja kaunifanya ndrongo. Tsimambo ka bada bwetselewa. Ah, idi solidarité yo yila wahale. Tsimambo ka, ah. Hau mbese wandru walo Farantsa, wandiswa djambiyo kana, apa kena tsoki rukanda sibahi. Dersingo utsaha mdjuwe kanganya nono, yepvanu ngamlomba hindru, leo ngapvo Facebook, ngapvo internet, ngapvo indri ni mndru udjibu apvahe ka mndru adjuha pvo asubuhi mndru ole mwana nyalo hula. Handzisha mndru amba, bo mwana, e udjuha, eko zazidi. Ye iho, pvanu mndru ngezo ka hunu kadja hana facture riso ritabiha ho zilipva. Hau pvanu mndru kadjuka mwade hunu. Hau pvanu mndru kadjuka na besoin yo ka mndru aishe mwana nyalo Komori yambe mndru kana inga umnono. Bese wo diaspora wandiswa amba, ah, rilemewa pvatru, ma wandisa pvangu ndo nuzisa kangami mnono. Bese évolution nde namna iyo, kama kena tsoki ruka, un seul sens. Donc, iyo sawa na zinu, bazo kena tsoki ruka ya, ndasi ritsongo uro hare manifeste, refanya maandamano ya siche. Na mdjuhe pvanu, mfanye maandamano, kama ngari mwanyaoni. Sha si huni mndru ngena mbaha zahe ngondo hazini no redjeyi. Hini mndru narenge dhwamana zahe, rirenge ze dhwamana zahatru, riroha. Hini siku ngarengo ze wakati wahatru, harumwa weekend riroha rirele kiyo. Welewa? Si ma SDF. Rirenge ze dhwamana zahatru, na mrenge zahanyu pvanu. Na mrenge ze dhwamana zahanyu. Yuni heni ndjuka utimize video. Heni mndru narenge dhwamana yahahe. Rirenge ze dhwamana zahatru, na mrenge zahanyu. Oui, karitsina bunduki yo rifuma, sha ngapvo walo na mone wontsi zaka, mtsirengo zaka, ya pvanu ngapvo bunduki zindji, Komori hana Sudani na Egypte na tsidjindri. Mkira. Na mwende Idjinkundzi, mwende Uziyo hatru, mwende Batsa, mwende Telezini, mwende na tsidjinda hupvi, kaiho nga, kanga mtsingo kwa muhara, ka mtsende Moroni, ba ngamdjoka ufuma. Na muhema huu. Hey. Assalamu alaikum. Masihu mema. Ba maudu ngamwendo na hose mbapvi za zano nifanye mbapvi za, nihose mbapvi za mishana iho. Elewa nge apvo ifo nipveze nilale na kabula mbapvi. Ba masihu mema.